Yn 2015, datblygon ei strategaeth 10 mlynedd i drawsnewid gofal iechyd ledled Caerdydd ar Fro, gan ail-lunio ein gwasanaethau a'n llwybrau, gan eich rhoi chi, y claf, yn ganolog i'r hyn yr ydym ni'n ei wneud, a phenderfynu gyda chi lle dylai'r gwasanaethau hynny fod i wasanaethu eich anghenion yn y ffordd orau. Mae hyn yn unol â strategaeth Llywodraeth Cymru am Gymru Iachach, gofal iechyd ar sail gwerth, a deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Yng Nghaerdydd ar Fro, mae gennym record gref o gyflawni wrth wella gwasanaethau'n barhaus ar gyfer eich iechyd a'ch llesiant gan gyflawni canlyniadau sy'n bwysig i bobl. Fodd bynnag, rydym yn dal am anelin uchel a rhaid i ni edrych ymhellach a dysgu gan rai o'n partneriaid byd-eang sy'n arwain y ffordd. Yn 2017, sefydlon ni gynghrair gyda Canterbury Zeeland Newydd a chreu cysylltiadau gyda byrdau iechyd eraill gan ein galluogi weithio gydag arloeswyr blaenllaw sydd ar flaen y gad o ran trawsnewid gwasanaethau a rhoi'r claf yn flaenllaw mewn gofal iechyd. Rydym wedi edrych ar ein casgliadau o'r 4 blynedd cyntaf, wedi gwrando arnoch ac rydym nawr yn canolbwyntio ein hymdrechion ar arloesi, trawsnewid a gwelliant mewn 4 maes iechyd. Lleihau apwyntiadau cleifion allanol ar safleoedd ysbyty prysur. Rhoi mynediad i chi i'ch cofnodion iechyd eich hun, caniatáu i chi gyflwyno gwybodaeth ar-lein fel nad oes angen i chi fynd i glinigau mor aml, gan roi mwy o amser i chi ei dreulio ar y pethau rydych yn ei hoffi. Lleihau'r amser mae ein cleifion yn ei dreulio yn yr ysbyty, gan roi mwy o amser i bobl fel Wyn dreulio ar y pethau y maen nhw'n mwynhau ei gwneud yn fawr. Rydym yn gwybod bod amser yn werthfawr, ac rydym am werthfawrogi'r amser sydd gan bobl. Lleihau niwed, gwastraff ac amrywiaeth. Mai dyma ein ffocws, rydym dal i wella meysydd eraill yn barhaol, gweithio ar ein canolfannau iechyd a lles a hybiau lles ledled ein cymunedau, dod â gofal yn agosach i chi, a hefyd datblygu ein strategaeth am system gofal iechyd wedi alluogi'n ddigidol mwyn dal i fyny â natur ddigidol ein cymdeithas. Mae pobl yn byw'n hirach ac mae ganddynt anghenion mwy cymhleth. Mae'n deisiau gofal iechyd cyfleus yn ei cymuned, a mynediad at gofal iechyd pan maen nhw'n ei angen. Mae ein rhaglen trawsnewid yn gweithio tuag at gyflawni hyn i gyd a mwy. Rydym hefyd yn edrych ar anghenion tymor hir ein cymunedau ac ar sut y gallwn ni newid y pwyslais o driniaeth i atal. Rydym yn gwybod bod materion fel dementia, allgau cymdeithasol, gordewdra a diffyg ymarfer corff yn cael effaith sylweddol ar ein iechyd ac ar ein gwasanaeth iechyd. Ein nod yw datblygu system gofal iechyd cynaliadwy sy'n ein hannog ni fel unigolion i gymryd peth cyfrifoldeb personol am ein iechyd ni ac iechyd ein teulu. Ffordd Caerdydd ar Fro yw hon sy'n rhoi pobl wrth galon gofal, gan weithio gyda'n partneriaid rhanbarthol ac awdurdodau lleol. Rydym wedi bod yn datblygu llawer o gynlluniau a llwybrau wedi selio yn y gymuned, fel triniaeth yn y cartref a rhagnodi cymdeithasol, fel ffordd amgen o ofalu am bobl a'i cadw'n iach. Rydym yn datblygu ffyrdd a gwasanaethau i'n helpu ni i'ch helpu chi gyda gwybodaeth well, ffyrdd gwell o atal salwch a grymuso llesiant a hybu iechyd gan ganiatáu chi aros gartref i fyw mor annibynnol a phosib am gyfnod hirach. Rydym angen dulliau diwylliannol newydd a gwahanol i gynnig gwasanaethau, rheoli ein iechyd ein poblogaeth ac anghenion unigolion. Rydym yn cydnabod bod rhaid i hyn ddechrau gyda'n gweithlu. Rhan o'n menter trawsnewid yw datblygu galluoedd, sgiliau a phriodoleddau ein harweinwyr i gefnogi cyflawni'r strategaeth sydd wedi selio yn ein gwerthoedd a'n hymddygiad a chynyddu sut rydym yn cyfleu negeseuon ein strategaeth drwy ymgysylltu ysbrydoledig. Rydym wedi dysgu llawer dros y 4 blynedd cyntaf, beth sy'n gweithio a lle dylem nawr ganolbwyntio ein hegni yn y blynyddoedd nesaf. Mae'r gwaith rydym yn ei wneud yng Nghaerdydd ar Fro yn canolbwyntio ar Wyn, sy'n cynrychioli'r bobl rydym yn gofalu amdanynt. Chi yw'r rheswm yr ydym ni'n bodoli. Drwy gydweithio gyda chi a'n partneriaid, ein nod yw sicrhau ein bod yn parhau i wella, a'n bod yn cadw ein poblogaeth yn iach am ddyfodol mwy cynaliadwy ac iach. Lliwio ein llesiant yn y dyfodol. Os hoffech chi wybod mwy am y ffordd rydym yn trawsnewid gwasanaethau i ofalu am bobl a'u cadw'n iach, ewch i'n gwefan www.shapingourfuturewellbeing.com.